Yn adran y Rhan-frid Cymreig, mae'r Pencampwriaeth yn y cylch ceffylau ac y heledd. Dyn ni wedi mwynhau yn barod yn do. Mae wedi bod yn cystadlu frwd yma bore yma. Ydy, a popeth yn rhedeg fel watch, yn dweud, mae'r system yn arbennig o dda yma. Mae'n hamlwg bod y stiwardiad a'r beirniad Sarah Williams yn deall ei gilydd yn iawn. Ydyn, a mae yna fownser wy'n clywed ar y drws sydd yn gadael y ceffylau mewn. Wel, mae Nicky yn y gwylod na. Dyn ni'n nabod ni'n dda iawn. Mae gen i cysylltiadau'n cefn coch. Ond mae'n gweithio, mae'n bouncer yn Drenewydd hefyd. Dyn ni'n gweld i dipyn yn dre, felly cadw drefn ar pawb sydd yna. O, mae eisiau fe'n dos. O, sy'n bendant, yn wedi yn Drenewydd. Canolbarth Cymru, ie? Ti wedodd yna, Ond fan hyn, wrth gwrs, mae bwysig nodi mae y cynta a'r ail yn cael y cyfle i ddod nôl i gystadlu yn y Pencampwriaeth. Yndi, mae'r cynta a'r ail a perffaith hawl i ddod nôl. Achos weithiau, os ywch chi dosbarth cryf falle, oedd yr un oedd yn ail dosbarth yna, falle yn well na un oedd yn gyntaf yn un o'r dosbarthiadau eraill. Ond mae hynny i lawr i'r unigolion. Chi'n gweld, mae ambell un wedi dewis dyn o fewn, di rhai falle ddim. Ond mae'n debyg fan hyn bod bob un wedi penderfynu dod o fewn sydd yn braf. Ac yn dangos parch at y beirniad hefyd. Odi, mae hwnna'n beth mawr yn dweud, a gobeithio fydd Sarah yn gwerthfawrogi hynny bod nhw wedi edmygu i gwaith hi fel beirniad. Dwi'n meddwl o ran beth wedi gweld bore yma, mae Sarah wedi gweithio yn hynod effeithiol. Mae wedi bod yn benderfynol ac yn bendant. Ac mae i weld bod hi wedi mwynhau hefyd i hun. Felly mae da ni cynrychiolaeth o'r swclod dan a thros 148 cm a'r blwyddi hefyd. Sori Heledd, dyma'r un enillodd y dosbarth yn y maint lleia, ond jyst yn cael un anodd i setlo, erbyn hyn wedi cael llawn bol, wedi bod fewn ag allan o'r lori yn yr treulio'n y stabal sydd yma'n hyn ac wedi penderfynu bod o. Wedi cael llawn bol, na ddigon. Ond gan gofio, aneiddfed hefyd. Babi ydi o. Ie. The champion in this section, the Welsh Part-Bred. Wedi cael ei magu gen Sarah Phillips sydd yn y cefndir gyda'r ffôn yn ffilmio. Ond dan bechreg o Sophie Wilcock, Gwenos a Maximus. Dyma'r Ynyslyn Orlando, felly y Bazes Goshawk. Dyma'r un oedd yn ail yn y dosbarth i'r swclod. Gray's 1922 Limited for their donation for the champion today. A ti'n cael y cyfle fan hyn yn y Pencampwriaeth, ti'n gweld nhw ochr yn ochr y gwahaniaeth mewn oedran a'r maint hefyd, a tipyn o waniaeth. Dwi'n meddwl, dim ond yma'n hyn rwan, allwch chi gwerthfawrogi fydd fodol pob un o'r rhain yn gwbl gwahanol. Wedi cael ei magu ar pwrpas gwahanol, ac mae'n braf wedi cael cymharu nhw yn erbyn ei gilydd a cael gweld fel, allwch chi jyst dychmygu be fydden nhw'n wneud mewn 3 neu 4 mlynedd. Mae hwnna'n gyffroes yn dweud, i ni'n gweld dechrau rhywbeth arbennig. Yn bendant. A dyna ydy'r gwefr, dwi'n meddwl bod y rhai sy'n magu ac yn arddangos yn cael. A'r rhai sydd yma'n gwylio hefyd, ydyn nhw yma, rhai pobl yma falle yn edrych ar rhywbeth falle i potensially brynu. Dwi'n siŵr fydd ambell un o'r rhai sy'n fuddigol yn cael cynnig arian falle ar ddiwedd y ffair. I ni wedi gweld rhain yn barod, i ni'n cael ail gyfle i edrych arnyn nhw. Ti'n gwybod be wy'n mynd i ofyn? Tase ti yn lle Sarah, le fydde dy het, le fydde dy fus di'n pwyntio? I fi, dwi'n meddwl bod yna ddau yma sy'n perthyn i'w gilydd. Dyma un, Hatchel a Macarena, wrth y marchman o Hawk Real Magic. A'r llall yw Rebel Blwydd, oedd efo Eirig Einon, Hatchel Strumblehead. Felly dyna'r ddau dwi'n meddwl yn enillwyr y dosbarthiadau fwy. So, yr swclyn a'r Ebol Blwydd. Felly pa un ar y brig? Yr un blwydd dwi'n meddwl efo Eirig. Ie. I fi, mae o'n edrych yn arbennig heddiw. Beth yw e te? Pam? Mae o wedi troi allan yn arbennig. Mae'r graen sydd arno fo yn rhagorol. Mae o'n geffyl a maint, mae ffrant dda arno fo, mae gymal efo, sbio ei goesau fo fan hyn, mae o'n lan,
ac wedi symud yn syth ac yn gywir hefyd. A dwi'n meddwl bod hwn yn ceffyl a dyfodol disglair. Byddwn ni'n gweld Ela Einan falle ar gefn hwn yn y dyfodol. Felly i atgoffa te, dyna'r un enillodd ddiwetha yn y dosbarth blwydd. Brwcol Celtic Isle. Bydde falle yn mynd dros 148 cm. Sorry, Sultre Celtic Isle yn ail. If you are wanting to Wyn Morris venture beyond the yn ail yn horse dosbarth marquee here yna. today, there are plenty of other activities Yr enillydd i'r rai the blwyddi winter bach. fair, including the Yr un oedd yn judging ail of yn y the dosbarth sheep, fwy pigs, yma'n hyn. cattle as well, Ac plenty of shopping for yn you. chwifio'r rhiban glas na, mae'r Singing and shop swclun oedd yn and ail yn y late night shopping with dosbarth fireworks swclod later on this i'r evening. rhai fwy. So dych chi eisiau mentro o'r marquee yma Chloe heddiw? Evans yn dangos ar ran Jerry Maloney o Iwerddon. Ac ar y pen yma, welson ni just cyn iddo ffwrdd, oedd Pencampwriaeth Macarena. A dim ond o siopa. Ti'n cofio'n arferchog os gael Ond dwi'n siŵr os ydw i. Wyt ti yn? Felly dyma ni, dyma'r linell. Ac mae Sarah Williams yn Ag trafod gyda Stewart. Ag a fydd Sarah a David Oliver o'r un farn. A'i Eirig Einon fydd yn mynd â hi. Pencampwriaeth cynta ffair ea 2024 yma yn y cylch Ceffylau. Mae'r hws glimau mas. Sarah'n cael cipolwg bach reit ar y diwedd. I wneud yn siŵr. Yr drafodaeth rhwng y stywardiad. Ac os mae Hattrell Strumblehead fydd yn mynd â hi. Dyma'r eiliadau sydd yn dyngedfennol. Mae'n cael golwg bach o'n. Cofio, mae yna safon dda yn y Pencampwriaeth yma, beth bynnag. Felly, pwy bynnag fydd yn mynd â hi, dwi'n meddwl bod nhw'n hollol heiddiannol. Mae dwylo tu ôl i'r cefen ar hyn o bryd. Mae'r het yn sownd ar y pen, ond i ni am gweld yr het yn dod i ffwrdd. Yn credu bod ni'n mynd i gael penderfyniad cyn bo hir. Wel, Eirig sydd yn mynd â hi. Gwych, David. A'r Gail Wobber yn mynd i Pencampwriaeth Macarena. Does efo fi fanna'n beirniadu fi fi. Sam achos o gwbl i gael rhywun arall yna, guys. Ti yn y cylch a Sarah dy fi. Yeah. And we have a result Pob lwc iddi. in the Welsh Part-Bred. Ydyn ni gyfyniad yn dosbarth. Del, os dwi'n cymryd lot answer, just you can tell me to get lost. Yndw. Wel, dyma ni, Pencampwr yn adran y Rhan-frid Cymreig. Eirig, llond fy cyffichiadau mawr. Diolch yn fawr iawn. Hapus iawn iawn. Mae'r Pencampwr a'r is-Pencampwr, maen nhw'n perthyn hefyd. Ydy, maen nhw. Yr un march y tad nhw. So, a Pencampwriaeth hales i 10 mlynedd yn Pencampwriaeth cyn dechrau offwrdd yn unan. So, ni still yn bryd o'r hyn debyg. So, ni'n hapus iawn. Hapus iawn. Wel, mae wedi bod yn adran dda ac yn gwbl heiddiannol. Mae pawb wedi bod yn siarad tu cefn i fan hyn yn dweud pwy mor ddel mae ar edrych heddiw, felly llongyfechiadau mawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Give a round of applause, ladies and gentlemen, to the Yn cipio Pencampwriaeth cynta ffair ea yn 2024 yn adran yr Rhan-frid Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Hattrell Strumblehead a newyddion gwych i Eirig Einon a'r teulu. I'd like to take this opportunity to thank Welsh Government and Dennis Brown for sponsoring and presenting the awards here this morning.